Suur aitäh, Twilight, et mind aitasid. Pidasin suure Macintoshiga kihla, et jõuan õunad lõunaks lauta viia. Kui ma võidan, peab ta oma vanaema vanade sustiga mõõda Stirrup Streeti kõndima. Võta heaks, Applejack. Väga tore, et tähtaeg on lõuna. See ränk töö teeb mind väga näljaseks. Teame. No palun, sa lõid terve hommiku me seljas lulli, kui me tööd tegime. Just, teil läheb nii kaua. Mul jäi lõuna oode vahele. Otsime parem midagi süüa. Ei, usk. Ahaa! Oh, Spike! See paistab maitsev! Spike! Mis on? See on kiri prinsess Celestialt. Kuulake kõik! Tema kuninglik kõrgus Equestria, prinsess Celestia, kuulutab rõõmuga välja suure galopi gaala, mis peetakse võimsas pealinnas Canterlotis 21. Blää. Kutse kehtib südamlikult Twilightile ja ühele ta kaaslasele. Suur galopi gaala! My little pony, my little pony. Sõprus oli teadmata, kuni teie polnud koos minuga. Seega suur ja rõõmus veel, südamis soeri truu on see. Sõprus aitab alati, meid võluvägi lendu viib. Ma ei ole, mida teeksin teie, ta ma ei tea. Suur galopi gaala! Vaata, kaks piletit. Lahe, ma pole kunagi gaalal käinud. Aga sina, Spike? Ei, ega kavatsegi minna. Mind see plikade tillulilu küll ei huvita. Ah, jäta, Spike. Tantsid oleks ju tore. Tore? See on ikka palju parem kui lihtsalt tore. Nii tahaks minna. Tõepoolest. Kui mul oleks see lõunalett, krõmsutaksid ponid seal meie maitsvaid ubinaid nii, et vähe pole. Kas sa kujutad ette, milline ärises Sweet Apple Acresile oleks? Selle raha eest saaksin väga palju asju korda teha. Vahetaksime välja selle vana katuse ja suur Macintosh saaks osta uue adra. Ja vanaema Smith saaks lasta endale panna uue puusa. Ma annaksin oma vasaku taga jala, et kaalale minna. Oo, sellisel juhul, kas sa tahaksid? Wow! Oho, kas me räägime suurest galopi gaalast? Rainbow Dash, sa ütlesid, et sul pole aega aidata mind õunu korjata. Mida sa siis tegid? Luuresid või? Ei, ma hoopis tukkusin. Ja lihtsalt juhtusin kuulma, et sul on üks pilet üle. Jaa, aga... Yes! See on nii lahe! Suurel galopi galal esinevad igal aastal välgunaaled. Näen juba, kuidas see on. Kõik vaatavad taevasse. Pilk naalutatud välgunaaltele. Aga siis lendab sisse... Rainbow Dash! Wow! Ma püüan oma super suksu sööstuga nende tähelepanu. Yeah! Siis... Lumman nad oma laheda lakalennuga. Ja lõpetuseks Pony Braille'i pillerkaar. Ponid lähevad pöördesse. Välgunaaled lausa paluvad, et minu samu nende kavasse võetaks. Ja siis saan ma nende uueks liikmeks. Saad aru, Twilight? Seal on mul võimalus neil oma trikke näidata. Sa pead minu kutsuma. Kuule, oota nüüd üks hetk. Mina küsisin esimesena. Ja siis? See tähend, et see sinu oma on. Ah, nii. Ma kutsun su välja kapja suruma. Võid ja sa pileti endale. Tüdrukud, need on minu piletid. Mina otsustan, kes kaasa tuleb. Kas te ei arva, et pileti peaks saama see, kellel on parim põhjus? Taluäri edendamine.
võimalus välgunoetel oma samme näidata. Raha vanaema puusa jaoks. Unistuste elluviimine. Oho, need olid väga head põhjused küll, eks? Hehe, kuulake, ma olen neljane. Ma ei tea, kuidas teie, aga mina tühja kõhuga tähtsaid otsuseid ei tee. Nii et ma mõtlen lõuna ajal ja pärast ütlen, eks? Okei. Kellele sa siis pilete annad, Twilight? Ma ei tea, Spike, aga ma tõesti ei suuda neljasena mõelda. Kuhu me siis sööma? Suurele galoppi galale. See on kõige vingem, uskumatul, ägedam, lõhedam, super, mega, hüper, võimas, pidu, tervus, Equestrias! Ma olen alati, alati, alati sinna minna tahtnud. O suur galoppi gala, mulle parim koht on see. O suur galoppi gala, mulle parim koht on see. Hip, hip, hurra, mulle parim koht on see. Ma olen Pinki. Seal on kaunistused, värvid ja tuule, veskid ja tuule, taskud ja tuule, luule ja maiustused ja suhkrutükid ja suhkrupulgad ja suhkruvatt ja suhkrusiirub ja suhkruroog. Ja ma saan mängida oma lemmikmänge nagu ponile sabo külge panemist. O suur galoppi gala, mulle parim koht on see. O suur galoppi gala, mulle parim koht on see. Sest see on nii galopper, super lähe gala, üli ja käja, vinge on see. Oh, aitäh, Twilight! See on ma elu kõige ilusam kingitus. Tegelikult... Kas need on need, mis ma arvan? Ja! Twilight viib mu suurele galoppigale katerlatis. Kaalale? Ma teen igal aastal kaalale kostüüme, aga pole iial saanud ise sinna minna. Oh, seltskond, kultuur, sära! See ongi tegelikult mu koht. Ja seal kohtan ma lõpuks teda! Teda! Keda? Teda! Ma jalutan läbi kaalasagina ja kõik imestavad. Kes on see salapärane mära? Nad jäi maial, et ma olen kõikest lihtne poni ponivillist. Oh, ma tekitan sellise sensatsiooni, et mind kutsutakse prinsess Celestia juurde audientsile. Ja prinsess on mu stiilsusest ja elegantsist nii vaimustunud, et tutvustab mind temale. Oma nõule kõige ilusamale, toredamale, üksarve täkkule terves kanterlotis. Meie pilgud kohtuvad, südamed sulavad. Meie kura maas on võrratu. Ta palub abiellumiseks mu kapja ja loomulikult mõtlen. Jah! Meie pulmad on kuninglikud, prinsessile kohased, sest selleks... Ma saangi, kui abielun temaga, oma unistuste täkkuga. Twilight, ma ei suuda uskuda, et sa kutsusid Pinkie Pie, et ta saaks pidutseda. Ja võtsid minult võimaluse kohtuda tõelise armastusega. Kuidas sa võisid? Hei! Oh, ingelik, ideaalne. Kuulge nüüd... Ma ei ole veel otsustanud, kellele teine pilet anda. Ei ole? Vabandust, Twilight. Tahtsin ainult küsida, noh, kui see ikka sobib. Kui sa pole seda veel kellelegi andnud. Sina? Sina? Tahad kaalale minna? Oh, ei. See tähendab, jah, või tegelikult umbes nii. Vaata. Asi pole niivõrd suures galoppikaalas, kui imelises aias, mis tantsu peokohta ümbritseb. Räägitakse, et lilled on seal kõige kaunimad ja lõhnavamad terves Equestrias. Ainult üheks kaalaõhtuks puhkevad need kõik õide. Ja see on kõiges Flora. Faunast ärme räägimegi. Seal on lunnid, tuuganid, hüübid, kolibri, kes ongi priid ja viud, kes teevad viu ja igasugust erinevad karva värvulisi ja roosad flamingod. Oh, Fluttershy, see kõlab ilusti. Oota nüüd! Rainbow Dash, kas sa mind ka kuulesid? Ei, tähendab jah, tähendab võibolla. Tead, vahet pole. Ma ei saa anda piletit sulle, kas sa võid seal anda ükskõik kellele. Pea
pea nüüd vähe kinni. Applejack, kas sina ka mind kuulasid? Ei, ma jälitasin seda, et ta midagi salalikku ei üritaks. Ah, või minu piletit tahtma. Sinu piletit? Aga Twilight võtab hoopis minu kaasa. Ja mina ütlesin kuivikud. Segane oled või? Ah, tüdrukud, tülitsemisest pole kasu. Twilight! Kuule! See on minu otsus ja ma teen selle ise. Ja selle kisa ja kära sees ma küll mõelda ei saa. Rääkimata näljast. Minge nüüd, kõtt! Ja ärge muretsega, küll ma otsustan. Kuidagi. Oh, Spike, mida ma teen? Kõigil mu viiel sõbral on väga head põhjused kaalale minna. Applejack või Rainbow Dash? Pinkie Pie, Fluttershy, Rarity? Kes küll minuga peaks tulema? Kas te olete otsustanud? Ma ei suuda otsustada! Twilight, ta tahab ainult tellimust võtta. Oh, palun mulle võilille ja karikakra võileib. Kas teil rubiin on? Ei. Olgu, siis võtan free heina. Eriti krõbedad. Mis sina arvas, Spike? Arvan, et peaks teise restorani minema. Ma sõin ju rohtu küll, aga võiks ju ka ometi kalliskive pakkuda. Ma mõtlen kaala ja pileti kohta ja kelle ma peaksin kaasa võtma. Oh, ikka juurdult selle üle. Spike, kuula, kuidas ma valin? Ja kui ma kellegi valin, kas siis ülejäänud neli on minu peale pahased? Ma võiksin enda pileti ära anda ja siis jääks ikkagi kolm rahulolematut poni. Mis siis kui... Aa, teie roog. Tänan. See paistab nii maitsev. Kui ma olen söönud, on kõik kindlasti palju selgem. Madam, kas te sõite ma rooga vihma käes? Aga ei saja ju. Mis siin toimub? Tere, parim sõber, kes mul kunagi olnud on. Naudi päikselist ilma. Rainbow Dash, mida sa teed? Mis mõttes? Märkasin lihtsalt, et kõige toredam ja heldam poni ja poe vihma kätte. Ja tegin pilvedesse väikese augu, et ta saaks rahus ja kuivat lõunastada. Kogu lugu. Rainbow, ega sa ei püüa siin mingit eriliste teenete eest erilisi vastuteeneid teenida? Eks ju? Mina? Ei, muidugi mitte. Jaa. Tõsiselt, ma teeksin seda iga poni heaks. Rainbow, ma ei võta vastu küsimata teeneid, nii et pane see vihmapilk kohe kinni tagasi. Oh, hea küll. Nii juba läheb. Twilight, vihma sajab. Ei, tõesti või? Tule, enne kui külma saad. Ups, vabandust. Oh ei, pole midagi. Me oleme ju sinuga lõpuks parimad sõbrad, eks ole? Ja kas sa tead, mida parimad sõbrad teevad? Riietumismängu! Oh, Rarity, oi, see pole küll vajalik. Oh, aitäh muidugi, aga oh, piista. Nii, küll sa oled nunnu. Jah, on küll päris ilus. Ja sina! Oh, Spike, mulle nii säravale härale just sobi kostüüm. Oh, Spike, nüüd on sul vaja veel mütsi. Ma ütlesin, et ei taha sest kaalajamsist midagi teada. Raamatukogus näeme. Kellele teda ikka vaja on? Asi on ikka sinus. Ja selles, kui kena sa kolobi kallal oled. Oota, suurele. Jah, vaata, milline kokkusattumus. Mul on täpselt samasugune komplekt, mis sobib sinu omaga ideaalselt. Mis sinuga saavad palli kaunid tärid? Kõik hakkavad meie tähelepanu ihkama. Kõik silmad pöörduvad meile. Siis saavad kõik lõpuks teada, et kõige ilusam, andekam, targem poni tervis Equestrias on üks arv Rarity. Twilight Sparkle muidugi ka. Nüüd ma taipan küll.
Sa lihtsalt moosid mind, et ma pileti sulle annaksin. Ei lähe läbi, sa pead mu otsust ootama, nagu kõik teisedki. Aga nüüd vabanda, olen terve päeva püüdnud midagi süüa saada. Kas keegi mainis sööki? Nalja teed või? Mul on õunakooki, õunapomme, õunatorti, õunapelmeene, õunachipse, õunakomme ja ahju õunu. Mu tädi retsept. Kuidas on siis parim sõber? Kas see oli jah? Ei, ei! Ma ka ei tea, kellele peaks pilete andma, aga kogu see moosimine ei tee ka otsustamist lihtsamaks. Tegelikult olen veel rohkem segaduses kui hommikul. See on siis võib-olla. Ma poleks arvanud, et nii palju abi sõpradelt võib niimoodi pahaseks ajada. Fluttershy, sina ka? Tere, Twilight. Ma loodan, et sa ei pahanda, et me sul siin väikest kevad puhastust teeme. Praegu on suvi. Parem hilja kui mitte kunagi, eks? See oli Angeli idee. Ja sa ei tee seda pileti pärast? Ei. Ma teen seda, sest sa oled mu kõige parem sõber. Eks ole, Angel? Jah, me teeme seda kõike pileti pärast. Ei! See on teist Angeliga muidugi väga kena. Aga ma ei võta vastu mingeid erilisi teeneid, kuni olen ise lõplikult otsustanud. Nii et olge head ja minge nüüd! Üllatus! Twilight on mul sõber hea, ta on armastark üldse parim poni. Ja kui ma talle super peo teen, ma teen, see on üle jäänud pileti endale. Jah, Twilight? Teised ponid vähemalt püüdsid pileti asja natukenegi varjata. Oota, mis pilet? Mis kaala? Kas sa siia ei teagi? Twilightil on üle pilet suurele galopigaalale. Suurele galopigaala? Ma teen sulle ilusi soengu, ma toon sulle lille, ma toon sulle palju mängu. Mulle, pole sul öelnud, kui armas suled? Mul on kärudis porgandeid üle. Ma pesan sulle uud ära. Twilight, mis me teeme? Me jookseme! Ma ei teanudki, et nii juhtub. Kähku, uksed lukku! Ma ei suuda otsutada. Ma lihtsalt ei suuda. See on teile kõigele tähtis. Ja pettumast ma ei taha kellegile valmistada. Ja mulle kingituste tegemine ja minu aitamine ei loe midagi, sest te olete minu sõbred. Tahan teid kõik õnnelikuks teha, aga ma ei saa! Twilight, kullake. Ma ei tahnud sulle peale käia. Ja kui see aitab, siis mina ei taha enam piletit. Võid selle kellegile teisele anda. Ma ei pahanda. Ausõna. Mina ka. Nii jube, et ma sulle nii jube enese tunde tegin. Jaa, mina ka. Sõpru ei ole ilus ärritada. Twilight, minust ei olnud ausid niimoodi tagant sundida. Yes! Siis on pileti mina! Sain pileti, ma sain pileti! Tead, ma pole nad rikke välgunute jaoks veel piisavalt harjutanud. Mul pole ka seda piletit vaja. Me kõik läksime kaalale minekus nii jähmi täis, et ei märganudki, kui jähmi täis me sinu ajasime. Anna andeks, Twilight! Spike, kirjuta kiri. Kallis prinsess Celestia, olen selgeks saanud, et üks sõpruse rõõme on hüvede jagamine, aga kui hüvesid pole piisalt palju, et need jagada, on päris sõpradest rohkema omamine päris jube. Nii et ehkki olen mõlemast kutsest meelitatud, saadan tagasi mõlemad piletid suurele galopigaalale. Mida?
Kui kõik mu sõbrad minna ei saa, siis ei taha ka mina minna. Twilight, sa ei pea seda tegema. Ei, ma olen otsustanud. Spike, võid kirja ära saata. Nüüd ei saa sa ise ka galale minna. Pole midagi, tõrukud. Ma ei tunneks sellest nagu nii mingit rõõmu, kui mu parimaid sõpru seal poleks. Nii et ma parem ei lähe üldse. No vaata nüüd, Spike. Kas pole täpselt poiste moodi? Ei suuda mingeid tundeid taluda. Tuo hoppile! Kiri printsessilt? See käis küll kähku. Mu truu õpilane Twilight. Oleksid võinud seda ju kohe öelda. Kuus piletid suurele kanopi kaalane. Nüüd me saame kõik minna. Luba meil endale õhtusöök pakkuda. Milline tore viis vabandada. Ja pidutseda. Tulge kõik. Muffined on minu poolt. Aga miks mina piletit ei saanud? Ja üks sulle, Spike. Tähendab, õudne. Mina pean ka minema.